Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n yiwwas n lǧemɛa, 14 tuber 2022. Akka d-ttwalim ar deffir-i le décor n le Cirque Ɛmar. Le Cirque Ɛmar, rziɣ ṣṣbeḥit-agi-ni n wass n lǧemɛa, ruḥeɣ ad d-awiɣ ticulliḍin neɣ ticekkarin n uyefki. I tama-nni, yella uyefki dinna, les environs. Donc, ɛeddaɣ-d sinna, la gare, la gare n Buxalfa, anda d-walaɣ le chapiteau, neɣ taqiḍunt, neɣ aqiḍun ameqqran n Cirque Ɛmar. Imi d-ɛeddaɣ dinna, sliɣ i yizem izehher, ya, yiwen zzhir ameqqran, sliɣ diɣenni i lmal nniḍen, gar-asen win yettwassnen di tmurt n Leqbayel, yesreɛruɛ ula d netta dinna. Donc, voilà, s lferḥ d ameqqran d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad wen-id-awiɣ srid akini kan n wass-akini, ladɣa ɣef leqdicat i d-yettwaheggan ara d-yilin deg ussan-akini, ass-a, azekka, akked slazekka, ladɣa ɣef, deg wayen yeɛnan ddabex uḍar, akken teẓram, la JSK ad turar timlilit-ines tuɣalin akked Lasco de Kara, ad d-nawi fell-as. Ass-akini ad tebdu tarbaɛt n CRB, tirebbuyaɛ akk n tmurt n Lezzayer yettekkin di les compétitions africaines ad d-mlilent di Sṭif deg unnar n 8 mai 45, 1945. Dinna ar urarent timliliyin-nsent tuɣalin, ula d tarbaɛt n la JS Saoura, ceyyɛen-tt-id ad turar di Sṭif, ad turar dɣa azekka nettat, d nettat ara yebdun ɣef 3 n tmeddit, umbeɛd la JSK ɣef 7. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmen les supporters. Est-ce que d'une pierre deux coups, wid ara yerzun ar dihina ad walin la JSK akked la JS Saoura, ladɣa wid ara yawḍen d imezwura, neɣ amek ad ten-id-ssufɣen, ad d-ssufɣen wid la JS Saoura, umbeɛd ad skecmen wid la JSK, ur ẓriɣ ara, neɣ akken qqaren, d'une pierre deux coups, ad xellṣen, ur ẓriɣ ara, ad xellṣen 400 dinaren neɣ 200 dinaren, ur ẓriɣ ara, kul yiwen amek yefka ssumat, l'accès. Akken teẓram, la JSK nettat texdem l'accès 400 dinar ɣer les tribunes, 700 dinar neɣ 40000 les tribunes, 70000 la tribune officielle. Amek tura ara d-teḍru temliliyin akini? Azekka, ass-akini, CRB ur tesɛi ara aɣbel akini, imi nettat ad turar weḥd-s, ula d tarbaɛt n Sṭif niqal ad turar, tiyi ad turar ass-aki timlilit-ines akked Xancla. Taggara, turar-itt iḍelli pour libérer le terrain. Ɣef wayakini, dɣa timlilit-nni tfuk, malheureusement pour Sétif, texṣer yiwen yiswi, sin yiswiyen ɣer yiwen, zdat l'USM Xancla i d wis tesɛa, tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, timlilit tuɣalin. Timlilit yettwawexxren, surfut-iyi. Donc, voilà, azekka nniɣ-awen, ur ẓriɣ ama ad yili un casse-tête ɣef les supporters. La JS Saoura ad turar ɣef 3. Donc 3 ad qqimen arma d, ma ulac akk ya, alamma d 5 ara tfak temlilit. Rnu-yas mbeɛd JSK ɣef 7 ar d asawen. Amek ara jiren les supporters? Est-ce que diɣenni lmedxul ara d-ikecmen amek? Ur ẓriɣ ara. C'est un casse-tête i d-texdem la CAF, imi niqal la JS Saoura ad turar di Wehran, deg unnar n Wehran ara turar, annar-nni ajdid, akken teẓram, taggara txebber-d imḍebbren n la FAF, tenna-yasen ur tezmir ara ad turar la JS Saoura dinna timliliyin-nnes, axaṭer tteddunt-d la finale, neɣ la compétition i yeɛnan la CHAN, akken s-qqaren, c'est-à-dire la Coupe d'Afrique des locaux, la Coupe d'Afrique des nations, des locaux, akken teẓram, dinna ara urarent yiwen gar inurar nniḍen, yella Ɛennaba, yella di Lezzayer, widak-nni réservin-ten uniquement pour la compétition africaine akini. Donc, voilà d acu n weɣbel ara d-yilin. Ad nuɣal kan ɣer la JSK, bon, neɣ uqbel aya, puisque nehder-d ɣef les compétitions africaines akini, ad d-iniɣ kan, donc, la JSK ad turar nettat l'ASCO de Kara ass n ssebt ɣef 7 n yiḍ. La JS Saoura ad d-terzu ɣur-s Gagnoa Sporting Club, ad urarent temliliyin akini ass n ssebt ɣef 3 n tmeddit. CRB ad turar ass akini nettat akked terbaɛt n Lmali umi qqaren Djoliba, anda texṣer-d sin yiswiyen ɣer yiwen. La JS Saoura texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Gagnoa n la Côte d'Ivoire. Ma d l'USMA ad turar ass lḥedd, ass lḥedd ara turar nettat d l'ASC Kara n tmurt n Togo, pratiquement la même ville comme l'ASCO de Kara i d wara turar la JSK. Donc ad turar l'USMA ass lḥedd ɣef 6 n tmeddit neɣ ɣef 6 n yiḍ, xaṭer d iḍ tura ɣef 6. L'USMA terbeḥ-d dihna sin yiswiyen ɣer ulac. Donc ɣef wayagi i wen-id-nniɣ, annar n Sṭif, s tiniḍ ḥaca win yellan d annar, d winna kan i teqbel la CAF, bac ad urarent timliliyin-nsent trebbuyaɛ akini. Voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. Ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK i yerzan iḍelli ɣer Sṭif, bac ad theggi timlilit-ines. Donc Abdelkader Ɛemrani ixeyyer-d yiwet n terbaɛt yeddan yid-s, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Gemrud, Ṭaleḥ, Buḥkak, Suyad, Uqasi, Ḥerrag, Mwaki, Bumecra, Menṣuri, Ɛlili, Ben Saḥa, Buɛaliya, Ben Zayed, Gennina, Sanugu, tikkelt-agi yekka-d Sanugu, Ṣalḥi, Geṭṭal akked Watara. Donc voilà, d wiki i yewwi yid-s ar dihina. Nettwalim iɣab Buxencuc, Crayṭiya akked Nezla. Donc ad d-nefk kan akka la composition des équipes. Mačči la composition, les joueurs i d-iconvoqué, donc Mass Ɛemrani, d wiki i d-tettwalim dakini. Voilà, tura ad nuɣal, bien sûr, iḍelli tarbaɛt la réserve terza ɣer Wehran, anda timlilit neɣ les U21 xedmen yiwen yiswi ɣer wayeḍ, ma ur ɣliṭeɣ ara, akka i d-yeffeɣ le résultat, akka tettwali dakini. D acu nniḍen i f ara d-nawi? Ad d-nawi, bien sûr, ur nettɛeṭṭil ara, balak ad d-awiɣ kan awal ɣef, neɣ c'est pas la peine ɣef wayakini, la billetterie, parce que tura kullec yezmer lḥal ad ibeddel kullec. Ad nini kan la JS Saoura, diɣen yeffeɣ-d lexbar belli terza-d s diḍelli deg yiḍ, s diḍelli i d-terza deg yiḍ, tewwi-d yiwen lbus, lbus-ines, akka i d-tettwalim dakini, lbus amezwaru d wakini ɣer tzelmaḍt. D acu kan, yeɣli, neɣ d amezwaru-ina ɣer tleffust, umbeɛd ɣlin en panne deg ubrid, ɛla ḥsab la page Facebook n la JS Saoura. Donc xedmen-d azal n 9 swayeɛ deg ubrid, 9 swayeɛ deg ubrid di Beccar, am id dakini ar Sṭif, ula d nekni Sṭif tebɛed quand même, waḥed n 4 swayeɛ ar 5 swayeɛ, surtout abrid idewwar, c'est un vrai problème, mais akkagi, d wakini i jjac, akken qqaren imezwura, di lemtel, waki d ccac, ddi wala xelli, akkagi, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ les compétitions africaines, llant leḥwayeǧ ad k-tent-id-ferḍen f uqerruy-ik, obligé ad tent-tqebleḍ. Xas yeɛni llan inurar nniḍen di tama taɣerbit n tmurt, l'ouest du pays, meɛna ur neẓri ara acuɣef la CAF tefreḍ ɣef la JS Saoura bac ad ruḥen ɣer Sṭif ad uraren dinna. Voilà d acu ara d-nini. Kan annar n Sṭif, bien sûr, ad d-ɛiwdeɣ akka, yesɛa la capacité n 25000 n blayes, yettwafteḥ di 72, la pelouse-ines elle est synthétique, yettwaɛawed akka deg useggas n 2019 neɣ i s-ɛawden la pelouse, ad yili yelha. Donc, bien sûr, nekkni ad d-neqqim, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi ɣef trebbuyaɛ-akini, ama d ass-agi si Rebbi, i neḍmeɛ ad qualifiant merra, pourquoi pas, d tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Ayen d-yerran lwelha, iḍelli nwiɣ, akken teẓram ur d-nexdim ara srid, donc, ayen d-yerran lwelha d akken tella-d tmeɣra-nni n wefran n tudrin, d akini, di Tizi Uzzu, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, anda i d-ufrarent tudrin, ad tent-id-nebder, win i d-nefk la liste-nsen, bien sûr, les lauréats, wid i irebḥen, tudrin i irebḥen, gar 58 i d-yekkan, rebḥent tudrin akini. Taddart Iɣil Teqdibin, tɣiwant n Mɛatqa, d nettat i yewwin arraz amezwaru, tetbeɛ-itt-id taddart At Mimun, tɣiwant n At Ɛegwaca, sin ɣer-s d At Leḥsen, taddart n tɣiwant n At Yenni, d taddart n Yidir, akken teẓram, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Taxlijt At Ɛettu, tɣiwant Iferḥunen, d taddart n Si Lḥafiḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi diɣenni, Agni Buraɣ, commune n At Umalu, At Mɛemmer, tɣiwant n Ɛin Zawiya, At Ɛziz, tɣiwant Ilula Umalu neɣ Illuyen, Ifnayen, tɣiwant At Umalu, At Umalu, akka tettwalim, wwin tlata, taɣiwant At Umalu, wwin sin warrazen, axaṭer tella taɣiwant At Umalu akked Ilula Umalu, faut pas ad nexleḍ. Umbeɛd Iɣil Ubusellamen, tɣiwant n Draɛ Lmizan, d tikini i yewwin, donc, i yewwin arrazen useggas-akini. Aseggas-akini diɣenni, tella-d diɣenni yiwet n temzizzelt gar tudrin i yewwin arrazen uqbel, semman-as, donc, super, amek i s-qqaren, super concours, anda aseggas-akini d tudrin n At Yeǧǧar, d tudrin n Buzgan, la daïra n Buzgan, snat tɣiwant n Buzgan, Taẓrut tewwi arraz amezwaru, wis sin d taddart n Ḥura, tɣiwant n Buzgan, i snat n Buzgan tikini, taɣiwant Igersafen, nettat tɣiwant n Iǧer, Iǧer i s-qqaren, bien sûr. Donc, mais la commune akkit, dɣa la daïra n Buzgan, la daïra n Buzgan, u diɣenni d lɛerc n At Yeǧǧar, akken s-qqaren deg zik. Voilà, ad sen-t-nini akkit i wid iqedcen i twennaḍt, i ssazedgen tudrin, icebbḥen tudrin, ad sen-nini félicitations, bien sûr, ilaq ad kemmlen, yuɛer, yuɛer ad teǧǧeḍ lḥaǧa zeddiget, xas akkenni ad tizdig ass-a, yezmer ad d-iwet waḍu azekka ad d-terwi, ilaq ad tɛiwdeḍ s wadda, tettwalim amek, akken yebɣu, zdat lmaḥel neɣ ad tt-id-tessizedgeḍ, ad tessirdeḍ, azekka-nni ilaq ad tuɣaleḍ, ad tesmireḍ aman, ad tḥerṣeḍ, ad tuxmeḍ, akkenni ula d tawennaḍt, ma ur tbeddeḍ ara ɣur-s mkul ass, ass-akini ad d-ibin tewwiḍ cciɛa, le prix, et cetera. Mais ma yella testehzaḍ mbeɛd, ssmana mbeɛd, ssmana snat, neɣ ddurt snat, ad d-yuɣal lewsex ɣer iberdan. Nwala-t, aṭas imekwan anda t-nwala wayakini, donc, yelha ad bedden akkit ar leqdic-akini, u diɣen i tudrin nniḍen ad beddent, ḥaca, mačči alamma Wwin-t les prix d lɛali asezdeg. Nwala nekkni aṭas imekwan anda yeqwa lewsex akini, ilaq ad yeḥbes. Ass-akini, normalement, di tama n Tadmayt tella-d tiɣri bac ad ssizedgen abrid iwumi qqaren Ferɛun, Muɣli Ṭaher i s-qqaren, l'ancienne route nationale numéro 12. Donc, tella-d tiɣri bac ad ssizedgen, ladɣa dinna i d-yettili le marché de gros, akken teẓram, i d-yeffɣen ussan-agi, yeffeɣ-d yir awal fell-as, imi yeḍra-d yiwen ubaxix dinna, ad t-ibɛed Rebbi akk fell-awen d lmumnin. Voilà, d acu d waki bɣiɣ kan akk ad t-id-iniɣ, d lɛali tezdeg, d lɛali ad bedden yimdanen ɣer tlufa-nsen, ɣer l'environnement-nsen, d lɛali ad bedden akkit ɣer leḥwayeǧ-akini. D waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akken ur d-wwiɣ ara srid iḍelli, nniɣ-as ad d-awiɣ akka ass-akini di tṣebḥit, xas ula awal s lɛejlan ɣef wayen i d-yeḍran d wayen i d-itteddun, l'ASCO de Kara d wara turar la JSK. Ass-akini di tṣebḥit, yetteffeɣ-d ṣṣut, ẓriɣ xas ula awal, voilà. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ lǧemɛa n lehna d ṣṣeḥḥa, anda ma tellam. Voilà, ad d-nemlil, ma yebɣa Rebbi, tameddit ɣef 9 d asawen, ma nessaweḍ, ma llan diɣen kra isallen, ẓra kan CRB ad turar ass-akini, azekka, bien sûr, la JSK, ma yeffeɣ-d kra ɣef la JSK, bien sûr, ad nuɣal ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, surfet-iyi dqiqa. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.